Жакъа ахӀи рагӀула аваразул рахъалъан. Лъараниб тӀерхьун унеб рахьдал мацӀ цӀунейилан. ЦӀакъ кватӀараб калам гьеб. Кагътиде босилалде, гьедин ахӀи балезде дирги руго суалал. Ле, магӀарулалъ гӀурал гӀакъилзаби, бицея, лъица цӀунизе кколеб нилъер миллатги мацӀги? Киналго рахъал рорцун, нужецаго хал гьабе, мацӀ хутӀигӀан цогидаб бугищ цӀунун авараз? ЦӀунун ругищ умумуз, мугъалъ гамачӀги баччун, чарамул кьурабазулъ кьучӀ лъурал дол росаби? Доб цебесеб лебаллъи бугищ гӀолохъабазулъ? Вахъанищ гьезда гьоркьов Хочбарил ирс босарав? Бугищ ясаз напс цӀунун, ясбер гӀадин бацӀцӀадго, цӀодорлъиги гӀакълуги магӀарул гӀаданалъул? Гьел рахъал цӀуничӀеца рахьдал мацӀ кин цӀунулеб? ГӀурус цӀарал росараз лъанги гьеб бицунебищ? Бице, мацӀ цӀунейилан дарсал цӀалулеб агьлу, гьанжелъигӀан кир тӀепун тӀерхьарал нужер къоял? 28-абилеб сон совет хӀукумат биххун, хӀабургъараб гӀакълудул гӀадамал тӀалъуда тун. Бандитлъи, рэкет гьабун, данде рехарал гъурщахъ хъулухъ бичун босараз Дагъистан квегъулаго. Щайха нуж дол соназда сихӀтун руцӀцӀухӀун чӀарал, чӀунтизе тӀалъиги тун, лъарагӀлъуде гочарал? Нужер гӀарцухъ хъала бан, МахӀачхъала мерхьунел хъулухъчагӀазда бадиб бицинчӀеб щайзе рагӀи? Щай нужеца хӀехьараб хӀакимзабазул зулму, зарги къан щай бицинчӀеб ккараб бакӀалда рагӀи? ЦӀе бикъарав нужеца цӀогьоран нахъе цула, нахъа миллиард лъурав хӀакимасе хӀелула. Гьединан букӀаниги, дирго рахъалъ абила, аваразулъ жегиги жигарал чагӀи ругин. МагӀарул тӀалъигун ракь рахӀаталъухъ хисичӀел, жалго хвезе кканиги, хилиплъичӀел мугӀрузе. Гьез хурзалги рекьула, гьез бокьалги рахъула, рехъад хьвадун гӀачиги гӀиялги гьез хьихьула. ХӀехьола гьез бихьараб, баччула гьез бачӀараб, чӀалда чӀвараб магӀгӀанги рагӀи гьезул щулияб. Щиб къварилъи кканиги, кумекги гьезул щолеб, гьудуласе рагьараб, каранда ракӀги бугеб. Дица гьезие гурони жеги бетӀер къуличӀо, тӀолалго асаралги дир гьезие хъварал руго. Гьеле гьез бицине те аваразул рахьдал мацӀ, гьеле гьел рукӀине те талихӀаллъун ракьалда. Дица цойги абила, абураб бичӀчӀулезда, дида тӀад рекъолелги якъинаб жо ругеллъи. ГӀурус мацӀ тун батӀияб тӀадехунги лъагеги, тӀалъигун миллат бичун бечелъи босаразда.